Sa'yo mo gipalit. Ha? Sa'yo mo palit. Five. Pila ka buhok? Isa. Sa buhok. Tagani mo si mama. Ha? Tagani mo si mama. Oh. Tagani mo mama price. Tungata. Tungata. Pwedeng kapos. Ayaw labot ano matagok mo. Hi. Nine. Hi. Nine. My name Father. is Sandro. Ato ba nga rin? My name Mother. is Is. Sandro. Nananakan. How old are you? How old are you? Lolo. 2. Lolo. 2. Lolo. Pangan ni mama. Mama. Antiga. Paba. Ilan. Papa. Palika. Fernando. Ando. Junior. De la Cruz. Takot. Mana. Manantan. Very good lagi ka. Ano sa'yo mo favorite color? Medal. Pink? Hoy. Patay. Pink ang Wah. ganahan nga color. Pink.